Prat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw sumsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni December shata 4 ya, laban hpang 3 ya shani re, Jinghpaw shata Kinla ta praw 4 ya shani rai nga ai. Dai ni a lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, hkai ga rem ga lamang hte buga ndau lamang, dai a hpang, buga shiga hte hpang jahtum, yungwi shawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Paul Adu Jaw hku nna Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyu mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu gaw matsan dum chye ai wa re hpe anhte hkam sha lu nga ga ai. Yesu Madu gaw ap nawng sat jaw ai, arung arai ni hpe chyu sha, ra sharawng ai n rai, shi ra sharawng ai gaw, tsawra ai matsan dum lama chye ai hpe sha, shi ra sharawng nga ai. Ya dai ni, anhte shinggyim masha ni gaw, lu su nga ai hta, grau lu hkra, tam shahkup ai, tinang lu nga ai kaw na, matsan jawm jau, kawsi hkru nga ai ni hpe, gam magran jaw na matu, karung shingtau ya na, yak hkat nga ai. Dai gaw, Madu Yesu a tara lam ni hte wudang shai taw nga sai re. Yesu tsun ai gaw, lagaw lata n gung kyen ai ni, lu na sha na n lu ai ni, nye n mu ai ni hpe yu matsan dum nna, karung shingtau la chye na matu, saw shaga nga ai. Ya shi Madu a hkrang bung sumla ni ra nga ai, shiga hkap mada la nga ai, nu wa hpunau ni, anhte yawng mung nye yu ga, anhte a makau grup yin ni hta, kawsi hpren gara hkrum nga ai ni, jam jau yak hkat nga ai ni hpe, tatu hta karung shingtau, madi shadaw ya lu hkra, shagu sa nga ga law, yawng hpe Karai Kasang shamai ya u ga. Ya matut nna, Salum Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, hkai ga rem ga lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na hkai ga rem ga lamang hta gaw, nam maling mala shingra tara hpe gawn hkang manu shadan chye na lam hte seng nna, shinggyim masha amyu baw sang ni a prat hte, maling mala gaw matut manoi rai nga ai ngu ai hpe, jawm sumru hkaja yu ga ngu saw shaga mayu ai. Hpa majaw nga yang, hkai lu hkai sha, rem lu rem sha na matu, lamu ga shingra tara hpe gawn hkang manu shadan chye na mung ra ahkyak nga ga ai. Tsawra ai shiga madat ni, nam maling mala hpun kawa ni gaw, anhte shinggyim masha ni a matu shingra ai jaw ai manu dawdan n lu ai kumhpa langai rai nga mali re. Moi mungkan nnan lat, shinggyim masha nnan prat ai ten kaw na, Adam yan Ewa gaw hpun kawa ni hte sit lili tsawm htap la ai Eden sun kata mungkan ga ningpawt ninghpang tsawra myit hpe gaw de hpang na, masha amyu baw sang prat hpe asak jahkrung bang dat ya sai rai nga ai. Labau hta mu lu ai hku nga yang, moi labu hpun palawng garai n chye bu hpun ai ten hta pyi, hpunlaw hpunlap, lakung lakying ni di la nna, anhte shinggyim masha ni a kaya kahpa hpe makoi magap la ai kawn hpang nna, hpun kawa ni gaw shinggyim masha ni a matu, sak hkrung baw hpan ni a matu, grai akyu pru, karum madi shadaw ya lu nga ai. Dai sha n-ga, nam maling mala ni gaw, mungdan a asak sai lam rai nga ai, du hkra ladaw ni hpe shatsawm jahtap shabyin ya lu ai asak madu mung rai nga ai. Dai majaw, nam maling mala ni gaw, du hkra ladaw hpe gawn hkang ya lu ai, shingra jak langai re ngu nna mung tsun lu nga ai. Du hkra ladaw kaja jang she hkai lu hkai sha lam ni hta mung, kaja nna malu masha alaw ahtam lu mai na rai nga ga ai. Dai majaw, nam maling mala gawn hkang kyem mazing ai, makawp maga ai gaw, mungdan langai a lamu ga, hka hte du hkra ladaw ni hpe kawn mazing ai lam rai nga ai. Bai nna, nam maling mala hpe gawn hkang makawp maga ai gaw, ya sha tsun ai lamu ga, hka ni hte nam nga dusat dumyeng ni, sak hkrung amyu baw hpan hkum ni hte shingra makau grup yin hpe makawp maga ai, mungchying shawa masha ni a matu wan n shat, nga shara dum nta gaw shachyaw ai, sha hpa malu masha ni hte hkring sa shara, ndai zawn re ai npawt madung lusha, bu hpun nga pra lam ni hpe jahpring shatsup ya ai akyu chyeju ni hpe lu la nga ga ai. Dai ni anhte du dep taw nga ai prat ban nnan ndai ten hta mungkan kahtet shadang tsaw jat wa ai hte, du hkra ladaw galai shai wa ai jahtau nsen ni gaw, lani hte lani grau grau ngoi garu hpungtang kashau taw nga sai. Dai nsen ni hpe shangoi shapraw dat ai mabyin masa lam ni amyu myu nga ai hta na, nam maling krin htum mat wa nna, makau grup yin hten za hkra machyi wa ai mung, lam langai mi hku nna lawm nga ai. Hpungtang hpaji ninghkring ni maram lu ai hta, mungkan kahtet shadang tsaw jat shangun ai Hpan Lung Ing dat nsa tsa shadang hkun gaw, nam maling, hpun kawa ni krin htum wa ai majaw re lam chye lu ai. Makau grup yin shingra tara hte seng ai makawp maga uhpung langai rai nga ai Our Amazing Planet ni tsun shapraw da ai hta, mungkan ntsa na shingra nam maling ni tsa shadang 80 daram hten za htum myik mat ai majaw, sak hkrung amyu baw hpan ni hte hpun kawa amyu baw hpan ni mun shadang nna mat mat ai sha n-ga, mungkan a nbung bungsi hta Hpan Lung Ing dat nsa htam 400 daram law jat wa ai hpe, sawk maram lu ai lam hpaw tsun lai wa sai rai nga ai. Anhte a Myanmar mungdan hta lai wa sai 2000 ning ten, FAO a ndau shabra ai hku nga yang, mungdan a dam lada ai shadawn shadang a tsa shadang 54 hpe nam maling ni hte ka-up tawn da ai rai tim, dai ni na ten, tsa shadang 30 yawm ai madang sha nga sai nga nna, hpaji ninghkring nkau ni sawn masam maram da lu ma ai re. Dai zawn nam maling ni hten za krin htum mat wa ai lam ni gaw, sharaw wan hkru ai, yi hkauna ni htawt sit galaw ai, dusat ni a udat shara shatai ai, hpun mailung galaw ai, nhprang sut rai htu shaw magam galaw ai, nra wan n-ga ju ai, lam baw galaw ai, hpun kran ai lam ni a majaw mung rai nga ai. Hpa majaw dai magam ni hpe shadawn sharam n nga, tara kata, gumlu gumlang, ayai aya rai galaw wa nga ai kun ngu ai hpe masam maram yu dat yang, npawt madung lam ni gaw matsan ai, nammak lawhpa ai myit rawng ai, policy, wada masa lam ni hte akyu jashawn lu ai lam ni a majaw rai nga ai hpe mu lu nna, shinggyim masha ni a nammak lawhpa, marin myit, tinggyeng akyu tam ai lam ni a majaw madung rai taw nga ai hpe mu lu nga ga ai. Lu ai hta grau lu mayu chye marin myit gaw masha shagu hta nga ai chye. Lu ai hta grau lu mayu ai re majaw, tam mahkawng dingyang rai nga ga ai. Shaloi gaw, n mai hkra ai, n mai galaw ai ngu ai hpe sa hkra sa galaw wa ai. Dai zawn, sa hkra galaw chyam yu yang, grai wa hkrit tsang shara n nga ai, manghkang kaba n byin ai hpe chye wa sai. Shaloi masha ni zawn, lu su mayu wa ai, wudek nta gap rawng mayu wa ai, mawdaw mari jawn mayu wa sai. Kashu kasha ni hpe maigan de dat nna hpaji sharin shangun mayu wa sai. Masha gaw lu magang, lu su jat mayu magang rai nna, lawhpa myit ni grau rawng wa ai. N jaw n kaja ai hpe chye tim, n chye masu su mat wa ai. Dai majaw, hpun kawa ni, nam maling ni hte lamu ga ni htum myik mat wa ai rai nga ai. Anhte shinggyim masha ni a shadawn sharam n nga, tinang akyu hpe sha madung yu chye ai, tinggyeng myit jasat, marin lawhpa myit ni a majaw, dai ni mungkan hta, anhte a mungdan shingwang kata hta, hpun kawa, nam maling mala ni hte lamu ga ni hkun hkraw hten za, krin htum wa nna, du hkra ladaw ni galai shai wa ai, mungkan kahtet shadang mung grau grau tsaw jat wa ai hte, shingra hpyen amyu myu, machyi makaw ana ahkya amyu myu, hkrum kadup hkam ra nga ga ai hpe, nang ngai dum chye nna, jawm makawp maga, gawn hkang sa wa na gaw, anhte yawng hta lit nga ga ai ngu, n-gun jaw tsun shadum ya dat lu ga ai. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Myitkyina jau ginwang Myitkyina Muklum Du mare kaw shanung ai Salang Pawlu Dingsa Za Awng gaw, RVM gam kun ni yawng Karai Kasang a shaman chyeju makawp npu e ngwipyaw hkam kaja ai hte, Karai mungga hte kaja ai lamang ni hpe grau grau nna shapoi sa wa lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk jau ginwang Goi Kahtawng Zai Pru Yang kaw shanung nga nna, ya sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jang Ma Bawk Ja gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum nngai. Ngai mu mada lu ai lam hpe kachyi mi tsun shadum n yu nngai. Anhte nawku hpung masha nkau mi hpe tsun yu ai. Nang na nta hta poi lama mi galaw na nang n sa ai i nga yang, shing n rai, akyu hpyi n sa yang, nang kaw mung n sa ai i, nang hte hkrai sha rai mat na lu, shada da tsun shagyeng hkat ai sha n-ga, kaja wa sha mung n sa rai, shada da akyang ni madun hkat dai hku di yang gaw, hpang na ni mung dai kyang ni sha bai hkan nang wa yang gaw n hkrak na re. Dai hku shagyeng hkat jang gaw, nkau ni gaw ma hte yak ai shing n rai, n rau mat ai nga yang, gara hku bai di na, dai hku n di hkat ga, nawku hpung lam hta numhpung ni hpan gumhpraw alu tam na nga yang, nanhte n sa nna, anhte mung n kam sa krum la ai nga yang, kam shadu ai ni hpe gumhpraw law law jaw nna shadu kau shangun yang gaw, anhte hpung masha ni hta shang wa na alu gumhpraw gaw kaga masha ni hpe shap na masha ni hpe she jaw kau yang gaw, anhte nawku hpung hta hpan gumhpraw n shang wa sai, kaga jasam ni she gumhpraw lu mat na, dai ni hpe myit dum la na, anhte a masha hpe matsing da nna shada da mara jaw hkat, shada da n kam karum hkat rai myit sawn chye ai ni n kaja ai arawn alai ni hpe lai kau ga ngu tsun shadum yu nngai. Bai langai mi gaw, nanhte poi hkan shat mai, grai chye shadu ai, poi shagu nanhte hkrai sha shadu mayu, ya bai kaba wa nna, dinghku nnan de ai ramma ni hpe gaw n kam sharin ya, n kam lam madun re ai hpe ma mu mada lu ai. Dai hku myit masin ma n hkrak na re, nang sha chye nna nang sha shadu mayu yang, kaba wa ai ni hpe gaw n kam sharin ya rai, n kam lam madun la, n kam woi shalawm la re ai ni mung naw nga nga ai hpe mu mada lu ai. Dai majaw, nang mung prat ting lu galaw na, nang machyi makaw re ai ni mung byin hkrum chye ai. Dai majaw, n chye ai ni hpe ma sharin ya ga, garan kachyan chye ai myit masin hpe chye rawng nna shading sharai la ga. Bai langai mi tsun ga nga yang, poi lama mi galaw sai nga yang, nang hte n galaw lawm ai majaw, nanhte hkum sha nga ai zawn rai, n-gup hte n tsun tim akyang madun dan ai kaja wa nan di ai zawn, tatut hta malu masha hkan gam ai shaloi, nkau mi hpe gaw lata jaw mat wa, nkau mi hpe gaw n jaw rai, dai hku myi man lata nna jaw mat wa, n jaw hkrup ai ni gaw n lu la rai mabyin ni ma nga ai, n law na kun ngu yang gaw, chat dap de gaw grai naw jan taw nna, nkau mi gaw n lu sha n lu la wa ra mat ai mung lawm rai, n kam jaw sha yang gaw, n galaw lawm ai ni hpe n jaw sha ai ngu asan sha jang tsun kau yang htuk sai. Dai hku she galoi mung woi galaw yang gaw, ya hpang de gaw grau nna myit n hkrum n ra shatan nhkan rai byin wa na hpe mu mada shingran let e, ginhka ginra chye ai, n kaja ai myit masin kyang lailen ni hpe aten n hpang hkrat shi yang galai shai kau nna, yawng hkra rap rap ra ra rai kanawn mazum tsun shaga la ga ngu tsun gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna buga shiga ni hpe bai hkap madat la nga ga law. Phone, internet, matut mahkai lam ni pat shingdang kau ai mayak mahkang a majaw, gun rai ni ladu lai rawt jat wa ai lam, Jinghpaw mung hta e phone, internet, matut mahkai pat shingdang kau ai mayak mahkang lam ni a majaw, Jinghpaw mungdaw kata ni hta gun rai manu ni ladu lai rawt jat mat wa ai rai nga ai. Hpakan Putau jahpui sha ni hta sha n-ga, kaga Muklum mare kaba nga ai Myitkyina ntsa hta e mung, malu masha gun rai ni laja lana rawt jat nga sai hpe, mungchying sha ni hkrum sha taw nga sai re. Nbungli lam hte sha gun rai ni hpe htaw la lu ai majaw, malu masha nga hpan ni hkum hkra n lu htaw shalai mat sai majaw, Myitkyina gatlawk kata hta e ngajin hpraw ai baw, joi mi mun sanit, ngatale htu sumprun htu nga shamying ai, ndai mung joi mi sen mi jan mat sai. Shwiwa ngajin hte kaga nga ni gaw gatlawk kaw e n mu mat ai daram rai mat sai re. Rai nna, yege ye nga ni hpe gaw, lusha seng kaba ni hku nna yawng htet la kau sai rai majaw, gat kata kaw e dai zawn re nga ni dut ai pyi n nga mat sai, nga nna, Myitkyina ginra na hpaw mi langai mi gatlawk kata e tsun ai kaw na chye lu ai. Shing rai, nga hte shadu sha ai baw hpan amyu myu, munghinga hkausoi seng zawn re ai law malawng ni mung, nga n lu mat ai majaw, dai seng ni pat kau ra nga ai. Shing rai, August htum wa ai kaw nna, Myitkyina gat kata na gat gun rai ni gaw, majap bye mi mun lahkawng jan, mati langai mi 1500, sau joi mi mun lahkawng jan, bahkri si joi mi mun lahkawng, shakau hpraw joi mi mun lahkawng, CPU joi mi mun masum rai nga sai lam, Myitkyina myu kaw na ginra masha, hpaw mi langai mi tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai zawn lani hte lani gun rai ni rawt jat mat wa ai majaw, mung masha ni gaw shani shagu na lu na sha na a matu yak hkak jam jau ai lam ni hte hkrum sha nga sai re. Hpaw mi langai ning nga nna, Myitkyina News Channel shiga magam dat hte tsun wa ai rai nga ai. Shing rai, Putau ginra hkan e mung gun rai grai rawt jat mat wa ai majaw, ginra masha ni grai tsan ai hkana mare masha nkau mi, hka nawng hka shi hkana nga ni hkwi la nna, n-gu hte gat kaw e sa galai sha ai madang de pyi du taw nga sai re lam, Putau ginra kaw na hpaw mi langai tsun ai kaw na chye lu ai. Nkau mi gaw nam de sa nna ulai dup la nna, n-gu hte kayau shadu kaba sha ai madang de mung nga taw nga sai. Putau gatlawk kata hta e ngwitu n-gu buri mi sen masum jan, nawkyu si yan manga na hkying masum, shan joi mi n du ai matsat shi taram re ai mun hkawng, hpa nawng kazun lap shapawn mi hkying mi, yilap mi buri mi sen mi jan, paracetamol kat ngai mi hkying mali jan, dum mat wa sai re ai lam hpe ginra masha ni tsun wa kaw na chye lu ai. Shing rai, gun rai hte malu masha ni hpe gaw, nbungli hte sha, jahpawt mung sha shagu hte htaw wa htaw sa galaw ai re majaw, Putau gat kata kaw gat seng shap da ai ni law malawng mung, gat seng bai ap kaw nna, tinang a dum nta de bai wa nga mat ai law sai hpe chye lu ai. Bai, jahpui ginra de ai mung, ndai zawn maren sha hkrum sha taw nga ai. Ya ten, shan ni mung n lu dut mat ai, gatlawk kaw e shan n mu ai daram rai mat ai. Shapmaw shapmai ni kachyi kajaw sha dut mat sai re lam hpe, jahpui mare kaw na ginra masha langai mi gatlawk kaw e tsun ai lam hpe chye lu ai. Shing rai, jahpui hta e, bahkrisum langai mi hkying masum, panti shata magaw si langai mi hkying manga, n-gu dang mi jan re ai buri mi sen lahkawng jan, hka nawng lap shabawn mi hkying mi, chyinghkrang shabawn mi hkying mi, majap tawng manga rai yang hkying lahkawng jaw ra ai. Udi langai mi hkying mi, radimik hkausoi hta mi mun hkawng hkying matsat, shakau hpraw mun hkawng hkying manga, shakau hkye hkying matsat, ndai ram madang de dum mat wa ai rai nga ai. Ya na zawn, jahpawt mung sha shagu kaw e matut mahkai lam, mawdaw lam ni, hpung lam ni yawng pat mat ai a majaw, Hpakan ginra de e mung, dai zawn sha gun rai htaw shang n mai mat ai. Shing rai, Hpakan gat kata hkan e mung, shan nga ni n lu mat ai, gat kaw e n dut mat ai madang de rai mat ai. Shing rai, ya na zawn, internet phone line ni, matut mahkai lam ni hten yak mat wa ai a majaw, jahpawt mung sha shagu hta e malu masha gun rai ni laja nna yak hkak jam jau hkrum nga ai hpe, Myitkyina News Channel kaw nna chye lu ai rai nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ntawng Ja Ing shana ya nna, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Maran Seng Naw mahkawn da ai, Christmas hte ngai ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Muse jau aseng deng 105 kaw shanu nga ai Francisca Ying Sau kaw nna, tsawra ai kasha Ma Zin Naw, Zin Yue Yan Nau, galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga hte, Karai Kasang karum ya ai chyeju hte myi man galaw hkawm sa ai lam shagu hta awng dang lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk chye nan jan mai kawng hta shanu nga ai Monica Maran Adim kaw nna, Sinlum Aura mare hta shanu nga ai Sara kaba Lasi Naw Sa dum nta masha ni, Sara Usa Lahpai Zau Htang dum nta masha ni, ji hte Aura mare na nawku hpung masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai chyeju tunawng e hkam la lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw jau ginwang, Jamga mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Htingshung kaw du nga ai Esther Tashi Hkawn Ra kaw nna, Myitkyina Ziun lawk hta shanu nga ai Hkri Labang Naw Ji hte, ning Mangshang Myaw Kun Dinghku nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, galaw hkawm sa ai lam shagu hta mung, Karai Kasang Wa shaman ya u ga matu, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Saubung jau aseng Namyu Sutja kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng, Lana Sara Ninghtawng Bumsit Pa Hpyen Yen Kyem kaw shanu nga ai Rosa Labya Reji kaw nna, ya ten shawng lam hta shakut shaja nga ai myu tsaw shayi ni hte myu tsaw shadang ni yawng, hkam kaja ai hte Karai Kasang galoi mung lam woi ya let, bausin makawp maga ya ai shaman chyeju hpe hkam la lu mu ga matu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Christmas hte ngai ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ai nu wa hpunau ji nban yawng, Christmas shata hta mying ngwi simsa kabu gara hkap madat la lu mu ga matu, shangwi shapyaw ya dat ga ai. N shung ta sai wan ni, mawng hkrat wa ai hte, nye myit hta garen ai zawn nga hkam sha. Christmas aten pyi bai du sai. Dum nta hte san ai, nye a prat ndai mare dai, nu yan wa hte nang ni yawng, ngwipyaw hkam ja nga mu ga. Sumsan nang ai kyu hpyi dat ai. Shingta sai wa ni, nang she hkoi manu na yak la ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.